на лекарственные сертификаты. Они похожи на продуктовые карточки, но по ним можно будет еще приобрести конфетки. Hoy prepararemos shashlik de estas 4 ovejas y las hornearemos completamente en el fuego. Cortamos la cola gorda y el cuello. Hacemos lo mismo con las otras ovejas. Va hacia allá, hacia arriba. Debes subir. Por ahí.
Vamos, Gracias. sírvase sin Muchas miedo. Gracias. Oh, cuidado. Disfrútala. Pruébalo. Se ve delicioso. ¿Qué es eso? Se ve muy bien. Sí, vamos a probarlo. Pide un poco allí. Angelina, vamos a cocinar este pollo. Es pequeño, no tenemos suficiente. Vamos a bombearlo. Oh, ahora es más grande. Pero todavía no es lo suficientemente grande. Voy a bombearlo. Valeria, para, el pollo va a explotar. Valeria, es grande, no podemos cocinarlo. Llevémoslo a papá para que lo cocine. Hoy vamos a preparar un pavo. Para cocinarlo necesitaremos con qué marinarlo. Pasta de tomate casera. Trituramos un tomate. 2 cucharadas de miel. Especias. Ajo seco. Paprika dulce. Salsa de soya. Tres cucharadas de mostaza. Añadimos aceite vegetal. Agregamos sal. Revolvemos bien la marinada. Tomamos a nuestro pavo y lo ponemos en una bandeja. Tomamos las papas y les vertimos un poco de marinada. Y luego colocamos las papas dentro del pavo. Le pondremos un poco de maquillaje al pavo. Vertimos un poco de brandy. Y dentro también. Cubrimos el pavo con papel aluminio. Ahora tomamos un palillo y hacemos agujeros para que la lámina no se abra. Pongamos a nuestro pavo en el horno. ¿Por cuánto tiempo? 2 horas y media son suficientes.
A su salud. Mmm, qué carne más tierna. Niñas, por aquí.